الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу цхьа стаг веара аьлла-кх, Абу Айюб ал-Ансари бохуш волчу Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабичо дийцина иза. Делан элча волчу веана цхьана стага Делан элчанга элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, хьехам бехьа шена». ТӀаккха айхьа беш болуш болчу хьехамехь боцца а беш, ай шена и хьехам ахь бина болуш болу дӀалаца а, тӀаккха шена цуьнца Ӏамал ян атта а хир долуш, шена дуьненахь а, эхартахь а пайда а бийр болуш болу боцца хьехам бехьа шена аьлча, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо хӀума аьлла-кх цуьнга. Кхо хӀума аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кхаа хӀуманах хьалхара дерг хьахор ду вай тахана. Уггар хьалха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг хӀун ду: «إذا قمت في صلاتك فصل صلاة مودع», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо ламаз дахь хьо дӀахӀуьттича, Дала хьайна тӀедиллина долуш долу фарз ламаз дахь хьо дӀахӀуьттича, айхьа деш долу ламаз Ӏадика еш волуш волу стага деш долу ламаз санна хилийталахь аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бохург хӀун ду? Ӏелимнаха, Дела реза хуьлда царна массарна, цуьнан маьӀна муха дина: хӀинца хӀара ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа хьо лийр волуш ву, хьо Далла дуьхьал дӀагӀур волуш ву, тӀаккха хӀара тӀаьххьара ахь деш долу ламаз, тӀаьххьара ламаз ду хьан аьлла хьайга хаам бича, и айхьа тӀаьххьара деш долуш долу ламаз муха лерина дийр дара ахь? Муха Делан дагахь волуш дийр дара ахь иза? Муха тем болуш дийр дара ахь иза? ТӀаккха муха лерина дийр дара ахь иза? Айхьа и Ӏадика еш волуш волу стага деш долу ламаз санна хилийталахь айхьа деш долу ламаз аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, лераме вежарий, лераме йижарий, вайна Дала тӀедиллина долуш долу фарз ламаз, и ламаз чӀогӀа лерина дан дезаш ду, и ламаз Ӏама а дина дан дезаш ду, и ламаз дан ма-деззара а деш дан дезаш ду. ТӀаккха ведда воьдучехь рукуӀ тем боцуш, сужудехь тем боцуш, рукуӀ, иӀтидал, тӀаккха вовшех хьакъастина доцуш, тӀаккха и мегар дара, хуучу агӀор дичахьана мегар дара иза-м, Дала дӀанисдер дара иза-м бохуш, цхьа декъаза хабарш ца дуьйцуш мегар дац. ТӀаккха ахь дан ма-деззара ца дахь, мегар долуш дац, цундела кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар хьалха Делан лай Ӏамалшха, уггар хьалха Дала хьесап дийр дерг, уггар хьалха Дела хьожур верг хӀун Ӏамал ю аьлча, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз ду аьлла. Ламаз нагахь санна хьан мегаш хуьлий, йисина дӀайолуш йолу Ӏамал мегаш хир ю, ламаз хьан нагахь санна мегаш ца хуьлий, йисина йолу Ӏамал Дала къобал йийр яц аьлла, цундела ламаз чӀогӀа лерина дан дезаш ду. Цундела аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо ламазе дӀахӀуьттича, Ӏадика еш волчу стага санна лерина делахь хьайн ламаз аьлла. Цундела ша ламазе дӀахӀуттучу, ша хьанна дуьхьал хӀуттуш ву, ша хьаьнца къамел дан хӀуттуш ву, хаа деза хӀора стагана. ТӀаккха иза нагахь санна хаа ма-деззара, цо шен даг латто ма-деззара иза шен дагахь латтадахь цо, ша АллахӀана хьалха хӀуттуш вуй, ша АллахӀаца къамеле волуш вуйла, хӀора стага шена иза даг чохь латтадахь, тӀаккха цуьнан ламаз цул тӀаьхьа мегаш хир ду. Дала мукъалахь, къинхетаме волчу АллахӀ Дала ламаз шен хенан чохь дар лойла вайна, ламаз Ӏамадар лойла вайна, ламаз дан ма-деззара ламаз дар лойла вайна цу веза-сийлахь волчу Дала. Кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар хьалха вай Ӏамалшха ламазан ша хьесап деш шена, эццехь Дала мегар долуш долу ламаз дойла вай ламаз. والحمد لله رب العالمين.